Rwizi Run 2025 n'ey'omurundi gwa kana kandi omwaka ogu gugyendereire okumanyisa abatuura abarikushiisha eby'obuhangwa omugasho gw'okubirinda. Already twina kits, vests ez'okudduka era otuukirira abantu baffe wano mu ministry vest ya 25,000 20,000 naye nga olunaku olwo olw'okudduka tugenda kuwa ne enkofiira naye nga yo kasita obeera ne vest ojja kugifuna n'ekirala tujja kuwa bib enamba ejja kuregestaringa. Omugyera gwa Rwizi nigukoresibwa abatuura okuruga omu disiturikiti 13 omuri Burengyerwa-izooba kandi abatuura abarikurenga omuri miriyoni itaano nibakozesa amaizi aga ag'omugyera ogu. Eno rwizi eno is a source y'amazzi nene nnyo ku Lake Victoria. Byonna ebiva eno ewaffe bikosa amazzi ga Lake Victoria ate amazzi ga Lake Victoria ga discharginga mu Nile. Kale we contribute also to uh, transboundary water resources. Ebitongore empabuhwezi ebyebembeirwemu World Wide Fund for Nature Uganda bikwataniise na minisiture y'eby'amaizi hamwe n'eby'obuhangwa okuhwera abatuura abahereire omugyera gwa Rwizi okureebeka ngu baabaheereza entandikwa z'okwihamu entaasya barekye okutaahirira emyanya egi ey'eby'obuhangwa. Tuhaire abantu ebintu, tubahaire ebihumi, abandi baine ente, abandi baine embuzi and Kakiganda is our pilot area niho tutandikiire okuheereza abantu ebi ebintu nk'ebyo, abandi baine embuzi, abandi baine ebitaama, abandi baine ente eza zero grazing, twababyara n'ebinyaatsi. As NEMA, our work is mostly to ensure that we regulate the activities that take place along this river. But we cannot do that alone. Regulation alone without community involvement and engagement will not be the solution to saving this river. Abeebembezi ba Mbarara City nibashaba abatuura okukwatanisa n'ab'eby'okwerinda okurinda eby'obuhangwa. We shall give you all the support that you need, we shall also add our voice in this campaign because we know without River Rwizi our life will be so hard. Obwire obwingi abantu nibakira kutandika kwombeka Orwakataano omumwazo bakoma aha Sande babura bashuba bagaruka Orwakataano omwazo babura aha Sande kwonka nakyo turaza kukibonera omubazi. Okwirukanga oku nikuza kubaho ebiro bishatu by'Okwamunaana kandi nikuza kutandikira omu kishaayi Boma ahu abairuki baraatungye ebirabo bitari bimwe na bimwe. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West.